Fyrvald, Magnus á bana tvey og Jan Paul á bana trý.